Hallo. Hallo. Rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hawk 2. Baby. 22. 1 0 1 0 Croeso. I can think of younger days when living for my life was everything a man could want to do.
Hello. Rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hawk 2 gyda'r jingle pwy yw hwn? Pwy yw hwn? Pwy sy'n canu? Pwy ganodd y caneuon eraill? Dach chi ddim yn gwybod, nag eich? Textiwch fi ar waelod y sgrin os ych chi'n gallu dweud enwi un o'r caneuon, ac os ych chi eisiau clywed rhagor o'r caneuon tebyg, gadewch i fi wybod a mi driai wneud rhywbeth amdano fe. Dyma China Crisis. Pwy sy'n canu hwn? Pwy sy'n canu hwn? Mae'n ffeidio mas. A nawr mae yna ysbaid. Felly dyfalwch pa grŵp o'r 80au a'r 90au ganodd y ddwy gan. Honna a hon. Chi'n gwybod yn dydych? Dyna ni. Well fi ddiffodd y golau. Todd Rundgren yw hwn nawr, dyna mae'n cynrychioli yr artistiaid na dydw i ddim yn adnabod a dydw i ddim wedi gwrando digon ar eu caneuon nhw i ffurfio barn, ond eto, a dyma'r pwynt, mae gen i ragfarn yn ei erbyn e. I done. I never meant to hurt nobody, no. Lord, I never wanna do no wrong. Judy Zook.
hwn. Right. Dyma fy nghyfaddefiad heddiw. Rydw i wedi bod yn y siop elusennau a rydw i wedi prynu lot o senglau. Mae'r senglau feinyl lawr grisiau oherwydd nhw'n fudur a dyn nhw'n heiddi cael eu chwarae ar y stereo lan loft. Maen nhw'n cael eu chwarae pan mae angen ymlacio yn y stereo lawr grisiau. Mae'r gan chi'n gwrando arno fe nawr gan grŵp o'r enw Alphabet 50p CD album This is Alphabet. Efo Alphabet oedd e? Naci, dim Alphabet oedd e na. Be di enw nhw? Ie, Alphabet. Dwi ddim yn cofio nhw, oedd gennau rhyw fras amcan beth oedden nhw. Pan ddown ni i drafod geiriau cyneuon neu sôn am eiriau Alphabet wrthoch chi. Delwedd gyhoeddus yw hon. Every story, somebody had to stop me. I'm not the same as when I began. Gasgliad o'r record o'r ganeuon sydd jyst yn un ddeigryn mawr drwyddyn nhw. A maen nhw gyd yn ganeuon hapus hefyd, t'wa? Mae o'n cymryd rhywbeth da i wneud ti chwerthin a chrio ar un pryd, t'wa? Rhwng chwerthin a chrio. Cyfrol o gerddi allan sy'n ddiweddar. Dwi'n hangofio'r awdures. Maddeuwch i mi os ydych chi'n gwrando. Ond dwi'n hoffi'ch gwaith chi. Right. Cari mlaen, Sean. Caneuon, wyt ti'n mynd am fwyaf gyda unrhyw band? Ie, dwi'n meddwl dyna beth sy'n... Ond, mae'r grwpiau yn pethau fel y Wonder Stuff, oedden nhw'n yn grŵp dyfod lan efo fi, a tys ti'n gofyn i fi pwy oedd yn grŵp i pan o'n i'n ifanc, Slade oedden nhw, t'wa? Slade a Wonder Stuff yn reit debyg, ond rhwng hynny ti wedi cael miloedd o grwpiau yn dylanwadu arno fe, pobl fel Genesis, Yes, Tangerine Dream, llwyth... Hello? Please dry your lawn. Sorry. For pethau hippies, ti'n mad? Wedyn nath, is i trwy gyfnod o Gary Joni Mitchell a Judy Zook a pobl canol y ffordd, mewn ffordd. Ar ôl sylweddoli bod ti'n licio lot o grwpiau, ti'n sylweddoli mae caneuon sydd yn dydaro di, a nid steil gwell rhywun neu ar hyn mae pobl yn deud neu'n credu yn ddo neu'n isio deud yn y wasg, y caneuon sy'n dod trwy bob tro. A'r caneuon sy'n para? Ie, pethau fel Take That, ti'n hoffi'r un number one ddiweddara? Mae pawb dwi'n nabod yn licio fo, so mae hwnna'n dangos cryfder can dda i chi, ynddo? Medde fo. Sa'n mwyn wedi clywed e. Ti ddim wedi clywed o? Na, dwi'n bod mas yn ardd rhan fwy o'r wythnos diwetha yma. Dyle ti droi radio man yn yr ardd, mae'n haws garddio. Yn ymwedig i ganeuon Take That. Reit, bydd yw'r trac nesa? Right. Ros bin i fi. OK, mae hon yn dra gwahanol, felly maddeuwch i mi os na unrhyw ffricio allan eto. Sketchy on the bucket, sketchy in the Gavin, sketchy down the wallet, hey, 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 hey! Sketchy on the Tankmore Road. Hey, Mr. Major, come here! I wonder where are you? Hey, Major, wonder where are you? What you got in your back pocket, baby? Come here, Major! Yeah, you! You! What you got in your back pocket, baby?
siŵr o dan o sicrhad. Dwrn yn gael a cwcker a lai, tynnu at lliwiau grwn. Gyrwyr stwrn yn sefyll y tir, rhan a miliwn miliad hir. Deiriol, sneb yn meddwl i'r cam. Och neidio nath diw, with a javel jiw. Sdim sicrwydd ganddyn o'n ryw.
a persistent line. The shame is the ruler. He sounds like an Englishman preparing his downfall. He can't stand his own and pretends he just falls on his own sword. He thinks he can do no wrong, but we know better, because we've always known what we would always want to be. Lazy days and big decisions. I'm still young. I understand the things that make me cry. Be sy'n digwydd ar Wpla ar hyn o bryd yw dwi wedi ffeindio hen casetiau, so dwi wedi recordio casetiau at caset arall, ar y dwi wedi penderfynu rhoi nhw gyd ar un caset a chwarae nhw pan does gen i ddim byd arall i wneud ar y darllediad byw, ond dydy hwn ddim yn byw, mae'n cael ei recordio. So ewn ni nôl at, wel, dyma'r darn lle mae dwi wedi ffeindio hen ganeuon dwi heb recordio yn swyddogol ar CD o'r blaen, so dwi eisiau just darlledu nhw just mwyn gwneud mwynhewch. Yes,
disgyn I lawr o'n hamgylch ni Mae traws da bychyn yn cosbi am dad a llun Os wyt ti fel myddi wedi llwyd I galoni Dyna nid be asi I llwyr gyflawn Sleilied san y tywyllwch Chwilies am y gwir Llewies I ddagreneithio mwyn I meddwl yn dir What makes you think that you're so wrong? You hesitate and then you fall. There's a million souls and they're just like you and they drift along. You've got your hopes, you've got your dreams. No one cares what they mean. Dwi eisiau stopio hwnna rhag ofn bod a certain ratio yn dweud ti'n mynd gallu chwarae'r fideo yma oherwydd ti'n mynd I gofyn am ganiatad ni chwarae fe. Ond mae rhaid I fi wrando ar hon. Mae hon yn swnio'n ffantastig. Dwi ddim wedi gwrando arno fe digon. Nes I samplo nhw yn ffarwel I Bobsy Bach gyda'r gan sy'n dweud we're going nowhere, nowhere fast. Backs to the wall. So many people, so alone it seems, and the city screams. Can't you see? What you've got? That's all you need. That's all you need now. Ditto Fogat, dwi ddim eisiau nhw I blocio fi, so rydw i'n trafod I cerddoriaeth nhw. Wrth fy modd efo Fogat, ond ddim y hits mwyaf yr caneuon anelwig.
Mae rhaid i fi stopio hwnna fyna. O, mae'r un ffonio. Hello, kid. Hello, Matt. Neu chwarae fe nawr a na I fynd lawr I siarad efo Mrs P. Dwi'n meddwl bod rhaid fi fynd lawr y siop. With a
swff yn ffrwydro. Beth yw geiriau'r iaith fain am wrthgiliad sydd yn gwbl o el, sy'n dod â ni nôl at yr holl gyhyddo sy'n circio dan yr wyneb eto, a nad ydw i ddim yn gallu stopio meddwl am y darlun, meddwl am y darlun, meddwl am y darlun, meddwl am y darlun mawr. Mynd i Lundain ar y tren, sdim rheswm i gwyno, mae'r clwb swff yn ffrwydro. Beth yw geiriau'r iaith fain am wrthgiliad sydd yn gwbl blaen? Obvious, a backslider cannot contain his tendency to shatter dreams. I believe that then he had been newyddion gan y BBC. Dyma ddyn egwyddorol sy'n drechnach ar system cyfalafol. Le fydden ni heb y terfyniad o el. A ble fydden ni heb y newyddion gan y BBC. A ble fydden ni heb y newyddion gan y BBC. A ble fydden ni heb y newyddion gan y BBC. Sy'n dod â ni nôl at yr holl gyhyddo a twyllo dan yr wyneb eto, a twyllo dan, a twyllo dan yr wyneb eto, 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 a nad ydw i ddim yn cwyno, dwi'n trio edrych ar y darlun, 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 edrych ar
Fel dych chi wedi synhwyro, mae'r tab yn para 45 munud. Mae'r fideo bellach wedi para 46 munud. So dwi'n mynd lawr siops pan fydd yn gorffen. Bydd Gwyn Williams gobeithio yn pregethu ar weddi. A na i rando nôl arno fo wedyn. Gobeithio. Dyma ni yn dos per canol, lle mae popeth o'r ddal, cymryd pawb yn gantal, nid hwn yw'r bywyd iawn. Yr asg yn dal i wedi, ei ori o'i go, a faint fydd i yma yn rhan i'r un tro. Wered byd yn amgylchon ni, plentyn bach yn llawn dau o'n i. Chwilio am y ddead prim, nid cysyn up, creulon sim.
Dyma ni nawr. Dwi'n mynd lawr y siop. Dyma Gwyn Williams. Na, nid Gwyn Williams yw e, sorry. Na i ffeindio Gwyn Williams. Be di hwn? Eurostar. Sa wedi clywed hwn o'r blaen. Sums it up. Dwi'n methu canu can yn gall i dynod.